ekuseni. Yabona ngolesibini igwetyiwe inja bilume yabulala umntwana sebumelwaneni. I-owner yenja iyakhalaza kodwa benkundleni yona ngoba lixoxiwe ityala lathatha into phaa kwi-2 weeks enentsukwana wona kuxoxiwe ityala lalenja ba lenja ibibotshelelwa ukuthi ayibibotshelelwa nto njengale mini yalibaleka kangoba i-owner seyivela kuchitha iveki yonke nayo entolongweni ngaphakathi ngenxa yesi sigwebo salenja ithi ngoku xa seninigwebile iveki iyaphi nje kodwa gwetya intambi nja mayibulawe ngoba kho mntana usafe kaloku ukuthi kaloku besele nindohlwayile mna nje kodwa sithetha nje kusezawubekwa usuku lokuba iyawuxhonywa nini nalenja emveni kokuba ibulele umntwana. Xa sendibuza intatheli ebilapha kolo tyala ingaba ibinjani imbonakalo yalenja ngethuba kuso isikelo? Ibikhona kwantatheli? Iziphendulele yathini? Iziphendulele yathini yona inja xa ibisebenza face ibisazi into kokubana ngale mini imhla wayo wokugqibela. I-BEE is either uyayitolerate okanye uyayitola later.